uNkos'uAlbert John Vumbi Luthuli wazalwa ngo-1898 eRhodesia neseyisaziwa ngoku ngeZimbabwe. Emva kokusweleka kukayise wakhe wathunyelwa kwikhaya lakhe eNatal eneminyaka 10. Ngo-1920 wafumana inkxaso-mali karhulumente eyamnceda ukuba afezekise iphupha lakhe lokuba ngutitshala eMgungundlovu. Emva kweminyaka 15 emva koko waye wamkela isihlalo sobukhosi kwikhaya lokhokho bakhe eGrotville ezinikele ekusombululeni ingxaki zoluntu. If Luthuli was born from a royal family of the Luthulis, but his parents had migrated to the then southern Rhodesia, today's called Zimbabwe. Ukungquzulana nabaphathi abamhlophe kulapho ubaw'uLuthuli wafumana khona amava ngengcinezelo yezopolitiko ababephila phantsi kwayo abantu abamnyama. Waye wathatha isikhundla sokuba inkokheli ye-ANC eNatal ngo-1951. The story of Chief Albert Mvumbi Luthuli is the story of a consequential leader. uNkos'uAlbert Luthuli walandulela eli ngo-1967 kodwa kunangoku esona sizathu sokusweleka kwakhe asikacaci. Isifundo sesikhumbuzo ngobomi bukabaw'uLuthuli siza kuqhutywa ngomso kusetyenziswa ubuxhaka-xhaka bale mihla phantsi komongo othi Africa and Freedom.